Mana lagi tuh anak bawa HP-ku? Halo guys, selamat datang di welcome di channel aku. Bikin apa lagi tuh anak kecil bong satu? Baik, saya akan mereview Nah, bendanya sudah ada di tangan saya. Jadi ini adalah benda yang sangat bagus untuk wajah, mengkerut-kerutkan wajah, membuat wajah terlihat kasar dan penuh beban hidup. Aromanya, bau kentut berdahan. Dosa apa yang saya lakukan ini mengandung anak seperti ini?